Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ расидтысты республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй хабар кӕной, фӕндӕгтыл цы сусӕг видеоисӕн камерӕтӕ ис, уыдоны тыххӕй. Цы хъусынгӕнинӕгтӕ рабӕрӕг кӕндзысты, уыдон хынцгӕйӕ бӕлвырд информаци арвитдзысты прокуратурӕмӕ. Афтӕмӕй хъуыддагыл кусдзысты закъоны бындурыл. Ахӕм хъуыды сӕм фӕзынд Уӕрӕсейы президент Владимир Путины ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ. Паддзахадон советы ӕмбырды уым куы фехъусын кодта, афтӕмӕй сусӕг камерӕтӕ фӕндӕгтыл ӕвӕрын раст нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ сӕйраг нысаниуӕг у фӕндаггон фыдбылызтӕй бахизын ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинадӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Уӕд Владимир Путин загъта, видеоисӕн камерӕтӕ хъуамӕ ӕхца кусынӕн ӕвӕрд ма уой. Домӕнтӕм гӕсгӕ камерӕтӕ ифтонг кӕнӕн ис Фӕндаджы схемӕмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ ма нысангонд уой регионы паддзахадон автоинспекцийы разамонӕджы ныхасӕй. Закъонхӕлдтытӕ чи рабӕрӕг кодта, уыдонӕн сӕ хъусынгӕнинӕгтӕ арвитыны фадат ис Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты мобилон уӕлӕфтуанмӕ Убитые дороги, зӕгъгӕ, кӕнӕ та регионалон хайады электрон почтӕмӕ ӕмӕ ма социалон хызты.